Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammad ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amma ba'd. Selam aleykum, sayğılı cemaat-ı muslimin. Yüce Rabbimiz bu mübarek cuma kününde yapacaq namazlarımıznı, dualarımıznı eñ güzel şekilde qabul ve maqbul eylesin. Amin. Keçken vaazlarımızda İman-amel alâqası ve büyük günahlarnıñ şirkten ğayrı imandan etmegeni aqqında qısqaca laf etken edik. Hatırlatıp aytayım ki, ehl-i sünnet alimlerine köre, amel imandan bir parça degildir, yani yapqan areketlerimiz, şu cümleden hayırlı işlerimiz ya da yapqan günahlarımız, Olar episi bizim amelimizden bir parça degildir. Peyğamberimiz amelni iman parça olaraq añmadı ve Allahu Teala da amelnen imanı ayrı-ayrı aña Quran-ı Kerimde. Ve biz inanamız ki, Quran-ı Kerimde Allahu Teala buyurğanı kibi, Allah şirk etken kimselerni bağışlamaz, şirk degen günahnı bağışlamaz. Şirk, Allahtan ğayrı bir kimseden istemek, Allahtan ğayrı bir kimsege daa inanmaq. Allahqa ortaq qoşmaq demektir. Bunı bağışlamaz. Qalğan bütün günahlarnı bağışlay bile. Ve ona köre de biz deymiz ki, bir kimse Allahqa ve Allahtan kelgen er şeyge, Peyğamberimiz añlatqan er şeyge inandımı, musulmandır, imanı bar, yüreginde zerre qadar imanı olğan kimse, niayetinde, soñunda cennetke baracaq. Eger günahları bağışlanmasa, ceennemde cezasını çekecek, amma soñunda mıtlaq cennetke baracaq. Büyük günah yapqan kimsege biz fasıq dep aytamız, günahkâr musulman dep aytamız, amma büyük günah, şu cümleden namaz qılmamaq dinden çıqarmay. Amma büyük günah ve imanımıznı zayıflata, imanımıznıñ coyulmasını, coyulması içün bir sebep ola bilir bu. Ona köre, er daim imanımıznı güzel amelnen, namaz qılmaqnen, oraza, zekât, hacılıq, diger ibadetlernen biz qaviy tutmaq kerekmiz. Şimdi, sayğılı cemaat-ı müslimin, iman noqta-i nazarından, iman baqımından insanlar dört sınıfqa ayırıla. Yani alimlerimiz dey ki, imanıñ bar olıp olmaması meselesinde insanlar dört qısımğa ayırıla. Birinci qısım insanlar, bular müminler. Mümin, arapça inanğan kimse demek, imanı olğan kimse demek. Mümin Allahnıñ barlığına ve birligine, Hazreti Muhammedniñ Allahnıñ qulu ve peyğamberi olğanına ve peyğamberniñ Allahtan ketirgen er şeyge qatiy ve yürekten inanğan kimse demektir. Eger biz Allahqa, Muhammed peyğamberge, Allahnıñ yollağanına, peyğamberimiz bizge añlatqanına qatiy şekilde, şübe etmeden, yüregimiznen inansaq, bizler müminmiz. Bir de hatırlatan imanıñ qabul olmasınıñ şartı bardır ki, o da iman bir bütündir ve eger biz er şeyni qabul etemiz, amma bir şeyni qabul etmeymiz, deymiz ki, mına bunı peyğamber ayttı, amma men buna inanmayım, ya da Quran-ı Kerimde aytıla, amma men buna inanmayım desek, bu demek ki, biz mümin degilmiz. Mümin olmaq içün dinni bir bütün olaraq qabul etmek kerek. Bir kişi. Bir insan mümin olaraq, imanlı olaraq vefat etse, inşalla, cennetke barır. Eñ soñunda mıtlaq er kes, imanı zerre qadar imanı olğan bir kimse cennetke baracaq. Amma şu arada biz dünya, dünyada yaşaymız, imtihan dünyasıdır bu ve biz sınalamız. Ve er bir insan azmı, çoqmı günah yapa. Büyükmi, ufaqmı, azmı, çoqmı günah yapamız biz. Ve buna köre de bizim günahlarımıznıñ bağışlanması meselesi bar. Günahlarımıznıñ bağışlanması içün biz tövbe etmek kerekmiz. Günahlarımızdan vazgeçmek kerekmiz, qaytmaq kerekmiz. Yapmamaq içün azm etmek kerekmiz, qararğa kelmek kerekmiz. Bir de Allahtan bağışlav tilemek kerekmiz. Ve eger bir de bir kimseniñ aqqına kirgen olsaq, bir de bir insannıñ aqqına kirgen olsaq, onıñ aqqında yaramay aytsaq, onıñ olğan şeyini özümizge alsaq ve saire, ondan elâllıq soramaq kerekmiz. Çünki bu insan öz qul aqqını elâl etmegence, Allahu Teala bizge bunı elâl etmez. İşte, ona köre de, em. Elâllıq soramaq kerekmiz başqa insanlarnıñ aqqına kirgen olsaq, yapqan günahlarımızdan em de tövbe etmek, qaytmaq, vazgeçmek, bir de Allahqa dua etip bağışlav tilemek kerekmiz. Böyle etsek, er bir günahımız şirkten ğayrı bağışlanması mümkündir. Eger bağışlansa, bizler Savaplı işlerimiz daa ziyade olsa, çekide esabımız qolay olsa, biz bağışlanğan qullar olaraq, müminler olaraq cennetke bararmız, inşallah. Amma eger de günahlarımız çoq olsa ve günahlarımız savaplarımızdan ziyade olsa, biz bağışlanmağan olsaq, o vaqıt ceennemge barıp, anda cezamıznı körecekmiz. Cezamız ne vaqıt ola, ne qadar ve ne vaqıt olacağını biz bilmeymiz. Belki qısqa, belki uzun olur, endi o Allahnıñ taqdiridir. Ne de olsa, zerre qadar imanı olğan bir kimse soñunda cezasını körgenden soñ cennetke baracaq. Atta Peyğamberimiz qudsiy bir hadiste buyurğanı üzre Allahu Teala böyle buyurdı ki, cehennemden soñ olaraq çıqqan mümin, cezasını eñ çoq günahları olğan kişi, Mümin, inanğan kimse, o, cezasını körecek ve Allahu Teala oña dünyanıñ on qadarını berecek mukâfat olaraq. Ve bu dünyanıñ on qatı olğanını ne qadar asıl olğanını biz bilmeymiz, sadece mukâfatnıñ büyük olğanını bilinmesi içün Allahu Teala bizge böyle buyurğan. İşte, Müminler cehennemde ebediy qalmaz, niayetinde cennetke baracaqlar. Birinci sınıf insan müminler, imanlı kimseler. Ekinci sınıf insanlar, bular kâfir olğan insanlar. Kâfir dep aytamız, ya da kim, bazı vaqıtlarda gâur dep aytarlar olarğa, amma asıl onıñ söz, söz, bu söz dinimizde qullanğan kâfir sözüdir. Kâfir sözü nankör olğan bir kimse demek arapça. Yani, şükür etmegen ve yüzüni çevirgen manasında demek. Yani, Allah dininden, Allahnıñ bergenlerinden, Allahnıñ yolundan yüzüni çevirgen bir kimse demektir, sayğılı cemaat. Ve kâfir bir kimse iman esaslarınıñ episine ya da olarnıñ bir de birisine inanmağan bir kimse, Allahnıñ Peyğamberinen bildirgen qatiy şeylerni inkâr etken bir kimse, hatta er şeyge inanıp, Quran-ı Kerimden bir ayet doğru degil, yañlıştır degen bir kimse de kâfir sayılır ve oña köre iman etmegen sayılır, sayğılı cemaat. Ve mında böyle meraqlı bir husus bar, bir kimse Allahqa inansa bile, Amma dinni yaşamasa, diniñ, imannıñ bir qısımını, bir qısım esaslarını qabul etmese, o da kâfir. Yani Allahqa inanğan kimse de kâfir ola, eger Allahnıñ bildirgeni kibi inanmasa, sayğılı cemaat. Yani, meselâ, biz misal ketirecek olsaq, biz daa keçken vaazlarda bunı ayttıq, İblis, şeytanlarnıñ eñ büyügi, insannıñ qadim duşmanı, insandan, insannıñ yolunı şaşırması içün oğraşa. O, Allahnen laqırdı etken Quran-ı Kerimde bunıñ aqqında ayetler bar. Yani Allah onen laf etti. Ve o da, işte, insannı ahır, ahır zamanğa qadar yolunı şaşıracağını, şaşıracağı, şaşırtmaq içün çalışacağını bildirgen. Ve Allahu Teala buna izin berdi. Yani laf olğan edi şeytannen Allah arasında. Nasıl olğanı biz endi bilmeymiz, Quran-ı Kerimde bu ifade etile. Demek ki, şeytan, iblis, Allahnıñ bar olğanını bile, amma Allahqa boysunmağanı içün, Allahnıñ emirlerini yerine ketirmegeni içün o kâfir olğan, sayğılı cemaat. Demek, kâfir, bir de bir iman esasına uymamaq ve Allahqa tabi olmamaq manasını da içine almaqta. Bir kimse şu şekilde kâfir olaraq imansız vefat etse, ebediy olaraq ceennemde olacaq, dinimizniñ ükümlerine köre, çünki Allahu Teala Quran-ı Kerimde çoq ayet-i kerimelerde bunı bizge böylece buyura. Meselâ, Zümer suresiniñ 71, 72 ayetlerinde Allahu Teala böyle buyura kâfirler aqqında, Vesiqallezine keferu ila cehenneme zumera. Kâfir olğan kimseler. Allahqa nankörlük etken, Allahtan yüzlerini çevirgen kimseler toplulıq-toplulıq, grup-grup, taqım-taqım olaraq ya da qabile-qabile olaraq ceennemge alıp barılacaq. Hatta iza cauha futihat abvabuha ve qala lehum hazanatuha alam ye'tikum rusulun minkum yetluna aleykum ayati rabbikum ve yunzirunakum liqa'a yevmikum hâzâ. Ve olarnı ap ketecekler ceennemge, ve olar körecekler ceennemni, ceennemniñ qapıları olar içün açılacaq, ve ceennemniñ başında turğan, onı qorçalağan, onıñ başındaki melekler aytacaqlar, Sizge içiñizden peyğamberler kelmedimi? Sizge Rabbiñizniñ ayetlerini, sözlerini, bildirgenlerini bildirmedilermi peyğamberler, içiñizden olğan peyğamberler? Ve sizlerge bu kün kelecegini ve bu künde siz ceennemge baracağını aytmadılarmı, uyarmadılarmı sizlerni, haber bermedilermi dep soracaqlar. Qalu, ve kâfir olğan kimseler aytacaqlar, Belâ, elbette, velâkin haqqat kelimatul azâbi alel kâfirin, ancaq Allahnıñ azap olacaq sözü kâfir kimseler içün aqiqat oldı. Qîle udhulû ebvâbe cehenneme hâlidîne fîhâ, ve olarğa aytılacaq, Kiriñiz ceennemge ve siz anda ebediy qalacaqsıñız. Ve ona köre biz deymiz ki, kâfirler ceennemde ebediy qalacaq. Febi'se mesvel mutekebbirin. Ğururlanğan, kibirli olğan, özüni başqalardan daa büyük sayğan kimselerniñ neticesi ne qadar da yaman, baracaq yerleri ne qadar da yamandır, dey Yüce Rabbimiz Quran-ı Kerimniñ Zümer suresinde. Demek ki, müminler ve kâfirler. Bundan da ğayrı kimler bar eken? Üçünci grup insanlar, bularğa biz munafıq aytamız. Munafıq, eki yüzlü demektir. Yani arap tilinde olmağanı kibi körüngen bir kimse demek. Yani içinde başqa, tışında başqa. Munafıq demek ki, dinimiz boyunca inanmağan, amma tilinen inanğanını aytqan ve mümin, musulman kibi areket etken kimse demektir. Munafıqlıq asılında kâfirlikniñ bir parçasıdır. Yani kâfir özüni böyle saqlasa, gizlese, men müminim, men musulmanım dese, ona munafıq aytamız. Amma kene de o asılında kâfirdir. Ve aytıla ki, yani bu aldatuv sebebinden ceennemniñ eñ ast tabaqasında yer alacaqlar munafıqlar. Çünki olar müminlerni, iman etken kimselerni aldatmağa tırışalar. Meselâ, Quran-ı Kerimde Nisa suresiniñ 145-nci ayet-i kerimesinde Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah, İnnel munafiqina, iç şübesiz munafıqlar, ekiyüzlü kimseler, kâfir olıp men musulmanım degen kimseler, fid-derkil esfali minen-nar, ateşniñ eñ aşasında, eñ tereninde olacaqlar. Ve len tecide lehum nasira, ve olarğa yardım etecek bir kimse tapılmaz. Demek ki, munafıqlar eñ fena insanlardır, dep buyurıla Quran-ı Kerimde ve Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemniñ sözlerinde. Ve dörtünci bir grup, ayrı olaraq añılğan hadislerde ve Quran-ı Kerimde, bular müşrikler. Müşrik, şirk etken kimse demek. Şirk ise, Allahnen beraber başqa bir kimsege, başqa bir ilâh, tañrığa inanmaq. Şirk, Allahtan degil de, başqa bir şeyden ya da bir kimseden yardım beklemek demektir. Ve bu, dinden çıqarğan bir husustır. Demek, Allahqa inanıp şirk qoşqan kimse, bular müşrik dep aytamız bularğa, Allahtan ğayrı başqa yerden küç, yardım kelgenini tüşüngen bir kimse müşriktir. Bu da nasıl ola? Meselâ, biz bilemiz ki, putperestler bar, idol yapalar, putlar yapalar ve putlarğa tabınalar. Ve tüşüneler ki, olar Allahqa yaqınlaşmağa yardımcı olur. Ya da meselâ, bazı bir Aziz adamlarnı, böyle güzel, Allahqa qulluq etken vaqıtta adamlarnı, olarnıñ Allahqa yaqınlaştıracağını tüşüngen kimseler ve Allahqa degil de, bu kişilerge eger dua yapsalar, Allahqa şirk qoşalar, bu da dinimiz boyunca büyük günahtır, dinden çıqara. Zaten Quran-ı Kerimde Allah dey ki, şirkten ğayrı bütün günahlarnı bağışlay bile, amma şirkni asıl da iç bir vaqıt bağışlamaz. Demek ki, putlarğa, amma mıtlaq mına ögümizde bir put, bir idol olması da şart degil. Bazı insanlar ne yapalar? Caillikten, dinimizni bilmegeni içün türlü olmaycaq şeylerge inanalar. Deyler ki, meselâ, evimde bir terek saça, onıñ adı aqça teregi, aqça ösümligi. Dey ki, men evimde onı saçsam, soñ mende çoqça para olacaq, dey. Eger insan buna kerçekten inansa, O bilmek kerek ki, o şirk yapa ve dinden çıqa, haşa, Yüce Rabbimiz bizni saqındırsın böyle şeylerden. Çünki para bizge kele neden? Biz areket etemiz, Allah bizge bereketini bere. Er şey bu dünyada Allahtan. Allah istese, biz areket etmesek de bizge aqçı kelir. Amma Allahnıñ bir qanunı bar, Qul talap etmek kerek, Allahu Teala bereketini bermek kerek. Ve ona köre de bir areket etemiz, Alla istese çoq bere, istese az bere, istese kimerde alması da mümkün. Ve ona köre de, sayğılı cemaat, er şeyin, musulman er şeyni Allahtan bile. Ve dua etkende de ancaq Allahqa yalvara, ona köre arada iç bir kimse olmamaq kerek. İşte bazı böyle fırqacılar mı aytayıq, bazı insanlar deyler, meselâ, bizim dinimizde de bazı bir salih insanlar olğan, olarnıñ bir yerlerde kömgenler, dinlerini yaşağanlardır, biz inşallah inanamız, öyle olğan. Amma büyük bir alim de olsa, aziz bir kimse de olsa, onıñ qabirine barmaq Ve ondan soramaq, dua etmek dinden çıqarğan bir şeydir, sayğılı cemaat. Böyle yapmağa olmay, sadece olarnıñ ürmetine Allahtan soramaq mümkün. Allahım, büyük bir, meselâ, Peyğamberimizniñ ürmetine maña onıñ şefaatını nasip eyle ya da onıñ ürmetine, işte, maña yardımcı ol aytmaq mümkündir. Dey alimlerimiz, amma o kişige, peyğamberge bile dua etmege olmay, sayğılı cemaat. Dua biz ancaq Allahqa etemiz. Yani şirk etmemek kerekmiz. Ve müşrikler de episi, elbette, günahları, bu şirkleri bağışlanmağanı içün ceennemge baracaqlar ve anda ebediy olaraq qalacaqlar. Ve asılında Müşrikler de, munafıqlar da, olar episi kâfirdir. Episi birdir olar ve episi ceennemliktir. Şimdi, sayğılı cemaat, küfür ve şirk arasında qısqadan aytıp keçeyik, bularnıñ arasındaki farq nedir? Küfür ya da küfür, kâfir etken kimseniñ yapqan işi, bu nedir? Bir bütün olğan dinimizniñ bir de bir qısmına inanmamaq demek. İmannıñ bir de bir esasına inanmamaq. Böyle kimsege biz kâfir deymiz. Şirk nedir? Şirk, Allahqa ortaq qoşmaq, Allahtan ğayrı bir kimseden yardım istemek ya da Allahtan ğayrı bir kimse bizge yardım eter dep tüşünmek ya da Allahtan ğayrısına dua etmektir, şirk. Demek ki, şirk küfürniñ bir qısımıdır, sayğılı cemaat. Yani er müşrik kâfirdir, amma er kâfir müşrik olmaması mümkündir, çünki kâfirlerniñ bir qısımı asıl da Allahqa inanmağan kimseler. Ve şirke kelgende onıñ da bir qaç çeşiti bar, dey alimlerimiz. Onıñ bir çoq çeşitlerini böyle bizge köstereler, amma esasen şirk, Allahqa ortaq qoşmaq üç qısım ola bilir. Üç qısım ola bilir. Birincisi, Allahnıñ birligine inanmamaq. Yani bazı bir insanlar dey ki, bir dane Allah degil de, bir qaç Allah bar deyler. Meselâ, biz bilemiz, zoroastrizm degen bir din bar, zerdüştlik dini bar ve olarda dualizm bar. Yani bir yahşı Allah bar, haşa, bir de yaramay Allah bar. Ve olar bir-birinen er vaqıt küreşe. Yani böyle bir añlayış bar, buna inanmaq şirktir. Yani çünki biz inanamız ki, Allah bir tektir, Allahtan ğayrı ilâh yoq. Biz atta aytamız, Hayrihi ve şerrihi minallahi Teala. Qaderge inanamız ve hayırlısı da, şerlisi de, yahşı da, yaramay da, er şey Allahtan deymiz biz. Yani biz deymiz ki, Bizde öyle ayırım yoq. Yahşı şeyler Allahtan, yaramay şeyler başqa bir şeytandan vs. Yoq, er şey Allahtan deymiz. Çünki şeytanğa da küçüni bergen Allahtır deymiz. Bunıñ aqqında inşallah etraflıca daa laf etermiz, Alla nasip etse, ne içün böyle er şey Allahtan olğanı aqqında, qaza qaderge iman meselesini muzakere etkende. İşte, böyledir. Ve, meselâ, hristianlıqqa da bu tesir etti. Hristianlıqta da böyle dualizm bar. Bir taraftan bu şeytan, padşa angel deyler oña. Yani biz bilemiz ki, bu melek degil. Bizim inancımızğa köre, bu iblis, bu bir cindir. Quran-ı Kerimde zaten böyle buyurıla. Kâne minel cinni fefeseka an emri Rabbi. O cinlerden edi ve Allahnıñ emrini bozdı, yerine ketirmedi dep buyurıla Quran-ı Kerimde. Ona köre bizde öyle añlayış yoq. Bir de hristianlıqta biz bilemiz, teslis inancı bar, yani üç Tañrığa inanmaq. Baba, Oğul, Muqaddes Ruh dep olar ayıralar, bir qaç böyle ipostas deyler, bar deyler. Troitsa deyler. Bizim dinimizge köre bu yañlıştır ve bu şirktir, yani dinden çıqarğan bir mesele. Biz ancaq bir Allahqa inanamız, oña teñ olğan bir şey yoq. Zaten biz İhlâs suresini oquğanda deymiz, Allah doğmadı, doğurmadı, oña teñ bir kimse, bir şey yoq. Allahnıñ apayı da yoq, balaları da yoq, bir kimsesi yoq ve onıñ buna ihtiyacı da yoq. Allah bir, teñ Oña teñ olğan bir kimse yoqtır, deymiz. Bu birincisi, Allahnıñ birligine inanmamaq, böyle şirk etmek mümkün. Ekincisi, Allahqa yaqınlaştıracaq ortaqlarğa inanmaq. Yani bazı insanlar dey ki, biz bir Allahqa inanamız, amma Allahqa yaqınlaştıracaq yollar bar. Yani böyle sanki daa kiçkene, ya aziz kimseler, meselâ, ya da kiçkene Tañrılar, ilâhlar deyler, bu da yañlıştır. Meselâ, Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem haq dinge çağırmağa, İslâm dinine çağırmağa başlağanda, arap müşrikler Peyğamberimizniñ qavmi, Qureyş qabilesi, Allahqa inana ediler. Bir tek Allah bar dey ediler, amma onen beraber kiçkene böyle idollarğa inana ediler ki, olarnen Allahqa yaqınlaşa ediler. Buna putperestlik deymiz ya da yazıçestvo deymiz ve, demek, bu da dinimizge köre yasaqtır, şirkniñ bir qısımıdır. Ve üçüncisi de biz añlatqanımız kibi, er şey Allahtan olmağanına inanmaqtır. Eger bir kimse aytsa ki, ebet, Allah bizni yarattı, amma endi biz özümiz endi areket etemiz mında, Allah bizge qarışmay dese, bu da şirk ola, çünki biz insanğa onda olmağan küçni beremiz. Albu ki, er bir an, er bir saniye Allah bizlerni ayaq üstünde tuta, küçümizni bere, yaşata ve bütün areketlerimizni yarata. Ona köre, er şey Allahtandır, özümiz, areketlerimiz, sözlerimiz, er şeyimiz. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, biz küfürden, şirkten uzaq olmaq kerekmiz ve buna uzaq olmaq içün de imanımıznı pekitmek, qaviy olmasını teminlemek kerekmiz. İmanımıznıñ qaviy olması içün dinimizniñ yolunı kütmek kerekmiz, sayğılı cemaat. Yüce Rabbimiz er birimizge bu yolda olmaq nasip eylesin. Amin.